Sì, sbacca, sbacca Presa Lalla Aspetta che ricarico la... Jaeger qui Mi è scappato pure lui, pezzo di nero Eh, occhio, sale all'aria Disattivo, l'elettronico Manca le 15 secondi Ricarico, compritemi Sta qua, sta qua Lascia un culo No, ti ho ucciso Resta solo un operatore d'attacco Quasi Cosa? Dai, va bene, figlio mio Squadra d'attacco eliminata No, guy, guarda che culo Non so che ho ucciso Ho sperato a cazzo Antorno sta ce... Non ha ucciso nessuno Non c'era proprio Uno contro uno era la dei massi Due ho sperato a minchia No, l'ho preso Che cazzo dici? L'ho shottato Come... E chi cazzo hai preso? C'era uno là Bandit mi pare No Però poi, visto che... Cioè, quello ti ho ucciso a te Coglione di Blackbird Poi è morto lui Io ho detto è morto da dietro E mi sono girato Invece le proste stava davanti No, vabbè, ho sbagliato io Perché ho visto che mancava due secondi E ho detto, vabbè, entro Non pensavo stesse ancora sparando Eh, vabbè, due secondi Fai l'ottrassa Io sono andato sparando al cazzo L'ho ucciso Barricate la stanza Dobbiamo proteggere il contenitore Che culo Però questi non stanno facendo il sacco Cioè, manco ora lui Sotto lui, ma guarda Sì, ma vedi Tanto perché per fare... Ma vedi, vi vincono Così, c***a, noi vi vincono Guarda per il 3 Quattro, madonna Noi stanno facendo 14, 4 Sti, 2, 3 2, 7 2, 7 1, 7 1, 7 Ah, ok Mancano 10 secondi No, ti ha baricavato qua Mannaggia vostra Mi vorrei mettere di nuovo lì Dai, ho un'estilazione Dai, spacca Voglio vedere, mo' sto Capcan Quanto c***o dura, eh Per favore, dai Ricarico! Fanno sul tetto Se il bandit Se il bandit guardasse la telecamera Così esce e li uccide Sta smammando C***o mi sono fatto vedere Non venire, non venire Non venire, non venire Non venire, non venire No, no, no No, no, non venire Non venire Ti doi Mamma mia Cosa li ho fatto? Mamma mia Mamma mia Non posso perdere Ma che c***o li ho fatto? C***o li ho fatto Mamma cosa li ho fatto? Cambio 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 Via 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 Torna E là, ti frego No Capcan Pomo non ce la fa Da dove? Sto c***o di thermite Mamma mamma Thermite porta principale Eh vabbè No, è proprio lui No vabbè Io ho perso il messaggio Comunque dello schifo Perché è bravo Ma perché? Guarda che si Si nascondono Il momento giusto Vabbè 18-3 Porco Dio Questo ho capito Ma non è normale Dai Che c***o è sto rin c***o Con sta arma Dai fammi Mandare un messaggio O meno Vediamo fuori un altro Sii Guarda qui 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 Guarda qui